Nuair a bhiodh sibh ag obair anns a' choillidh, am biodh sibh a' toirt sùil air an t-sìde, gus am faiceadh sibh gu dè seòrsa là a bhiodh ann? Agus ciamar a bhiodh fios agaibh gum biodh là ann a bhiodh cuimseach math gun stoirm no? Well, nach e, chuideachd dìreach across the road, an uair sin cuideachd. Bha an t-sìde san a bhiodh dìreach a' dol a-null an dara west. Dh'innis e dhut, thig e a-mach 's choimhead e mun cuairt, feasgar agus sa mhadainn. Feasgar a' chuid as motha. Thig e a-mach 's choimhead e air an oir 's air a' ghealach, 's air a' ghut, gu math sa mhadainn. Bha e gu math cinnteach cuideachd. Yeah, yeah. Cò bh' ann? Aonghas Mac an Aonghais. Ò, Angus MacAonghais. Ò, Angus MacAonghais. Dìreach, go on, go on. Ah, right. Aha, tha mi a' tuigsinn, all right. Oh, yes, yes, yes. Dh'fheumadh duine a bhith mun cuairt, a' faighneachd, an uair a bha an t-sìde san a-mach, an Aonghais. Oh, yes. Oh, yes. Gu h-àraidh ma bha thu a' dol a bhaile, you know. Seadh. Aha. Madainn, you know, dh'fheumadh tu faighinn a-mach dè an là a bha gun a bhith a' tòiseachadh. Seadh, seadh. Dh'fheumadh tu a dhol a-null chun an uair sin, yeah, dè bh' aige. Bha e gu math cinnteach cuideachd. Bha, bha. Bha, bha. An cuala sibh riamh guth air rud ris an abradh iad casan na grèine? Casan? Na grèine. Casan na grèine. Casan na grèine. Casan na grèine, what is it? Cuimhne agadsa? Ò, chan eil. Bha mi gathan a' tighinn a-nuas. Dìreach. Ò, chan eil. Dìreach. Yeah. No, sundogs, no rud mar sin. Chan eil. An cuala sibh riamh guth air rud ris an abradh iad rampar? Mun ghealaich. Yeah, chuala mi sin. An e rampar a theireadh sibh? Ò. Rampar, yeah. Listen to it. Mun ghealach, cearcall. Bha e air a bualadh, mar a theireadh iad. Bualadh, bualadh mun ghealaich. Bualadh mun ghealaich, sin e. Sin e. Aha. Aha. Cuimhne agam air sin, all right. Bha siud na h-aon air stoirm gu bhith ann. Dìreach. Droch shìde, rudeigin a' tighinn, aha. Yeah. Bualadh mun ghealaich. Bualadh mun ghealaich, yeah. Aha. Agus tha deagh chuimhne agad, eh? Eh? Tha deagh chuimhne agad. Ò, chan eil ro mhath. Yeah, yeah. Well, but, Agus nam faiceadh sibh gun robh speur ann sa mhadainn, gu math dearg, an robh siud na h-aon air seòrsa den t-sìde a bhiodh ann? Bha, bha sin. Bha, bha, bha. An e sìde mhath a bhiodh ann, no speur dearg? Nuair a tha thu a' faighinn a-nis dè bhiodh, dè thigeadh às. Ò, bha, bhiodh e feasgar, ach nam biodh i dearg anns a' mhadainn, thigeadh rudeigin dona. Bhiodh, sin e. Yeah, thigeadh. Yeah, sin e. Thigeadh, no. Droch shìde, no. Droch mheadhan, no rudeigin. Sure. Tha cuimhne agam-sa an-uiridh, nuair a bha thu aig a' village. 'S ann as t-fhoghar a bha seo agus àm na Samhna. Oh, yeah. Aha. Aidh, bha dorcha ann shuas. Aha. Agus thug thu, bha ainm agad air seòrsa den speur a bh' ann air an oidhche sin. Ò, Treabh an Dubha na Nollaig, an e, no? Gabh a-rithist e. Treabh an Dubha na Nollaig. Treabh an Dubha na Nollaig, a chanadh. Treabh an Dubha na Nollaig. Treabh an Dubha na Nollaig. Aha. Nuair a bhiodh an neul dorcha anns an t-fhoghar, mar sin, an, Dìreach. No, nì àm na Nollaig, na Nollaig. Dìreach. Thigeadh dubh mòr, nach, sin an rud a chanadh iad, Treabh an Dubha na Nollaig. Treabh an Dubha na Nollaig. Aha, aha. Chanadh iad rudan mar sin. Chanadh. An uair sin, Treabh an Dubha na Nollaig, no Treabh an Dubha. Ach bha aig rudeigin aig an nighean ri àm na Nollaig, is aig an àm na Cèisg no rudeigin mar sin. An cuala sibh riamh guth air rud ris an abradh iad sgrìob liath an earraich? Ò. Sgrìob liath an earraich. Aidh. Sgrìob liath an earraich. Aidh, gu dè bhiodh ann an sin? Ò. An chuala mise sin ach eile, Ò, chì thu seann fhear a' tighinn a-nall, no bodach no rudeigin. Sgiath lìon earraich a' tighinn. Ò, mise tric, ò. Chuala, chuala. Uill, tha fhios agad, nuair a thig an t-earrach, cha tig e uile gu lèir, cha tig e gu na h-àiteachan mun cuairt uile gu lèir anns an aon àm. Thig e an taobh an ear gun taobh an iar gun taobh an ear. Dìreach. Agus chì sibh mar a bhios na beanntan 's na bruachan 's na cnuic, bidh iad a' glasadh, beag air bheag. Beag air bheag. Anns a thèid na làithean seachad. Nam biodh tu shuas ann an Antigonish, dh'fhaodadh e bhith gu math na bu ghoirme, na bu ghlaise, shuas sin. Na shuas air an taobh seo. Sin ceart. Agus thig e dìreach beag air bheag. Mar a dh'itheadh an cat an sgadan. Well, shìos an, tha thu shìos gu an Dingwall Road again, chì thu diofar an sin. Chì, chì. Tha e nas anmoiche a' tighinn gu na crìochan sin. Tha, tha, mar a tha an t-earrach. Tha sin sgrìob-lìon earraich. Ò, sgrìob-lìon earraich. Sin, nì sin rud a th' ann.